Tini nok tamni bagwi Thaniel ni nukhungo phainani nangkha, kisa khorang khorang khe sadi. Chwng Thaniel no iko belai khe hamya nugwi kisa chubana hailaijamani. Hwnkhe tei bong nok nukhungbo chukya wngwi jotono chubachu nango hwnwi bo sama bai chwng ma chuba phaikha khairogwi. Bo kamini wngwi norok khe phaimani? Chwng tei Rajbarini. Tei Rajbarini. Jeta o bu hwnwi khobor khnama a kamini da? A kamini no. Hwnkhe tabuk to kwbangma no social media ni bisingo nugwi mankha. Hai khe ba net rogo no, internet rogo no nugwi bo mankha na. Kwbangma khobor rogo tabuk koyek jona ni mung bo ongkhorwi tongkha. A borok rok bu hwnwi. Hwnkhe tabuk je norok to a kamini borok, borok da bu no a je mung khnamani bo bahai? Obo to chwngbo bui kahai khe no khwnao, chwng aswk sisukya. Tamkhe chwng soito kokno sao je bui samani obo soino wng phano mano ta. Wngwi phano mano ta, na, wng abo hai ya. Soino. Soino. Acha. Hwnkhe tabuk a je bu hwnjaknai rok khe borok khe kamio rok tong na ki borok tong? Obo le siya chwng. Tabuk gana gini ni borok phano borok no lapata no wngjak siniya ta mane nukya. Obo haino kisa sondeho khaio ta. Mani photo kahaino nugo ta. Hwnkhe tabuk to kharjak rok hwnwi khnao borok no. Para rok le saimaya, obo tongo rok hai rok kharo da, obo hai je bui khnao chwngbo obono soi. Hwnkhe tabuk nwng norok to a kamini twi rajani kamini wngwi norok chubachu khainani phaikha. Thik Mokam kamini Thaniel ni nukhungo. Hwnkhe norokni, norok to oro koyek jona phaikha. Hwnkhe nong a kamini tai tongnai tong kosong lukurok khe nongo chubachu da khai, ki nongo support da khai? Jotono support khaino chwng mo rang omtwi khai ri phaio. Chwng chuba phaio. Amni yagulo tai? Kebo phano hoya rok hiya. Horbaio. Hwnkhe tomung tabuk justice ni bagwi, Thaniel ni bagwi tabuk justice naikha hwnkhe nong kami ni lukurok bwsai phai hwnwi norok khakra naki norok khe bwsanai da norok Thaniel ni logi o? Bwsanai ta aswk condition hamya hwnkhe ba. Chwngbo bwsao ta. Phiya ba tabuk norok twi raja kamini wngwi norok thik tabuk Thaniel nukhung phai norok chubachu khai tong. Amoni bisingtwi no naimwthang bodol hai khe ba police rok tabuk sutura kunu yapri romya kho. Romya kho. Abono twi nwng bo hai kok sanai? Abono borok bo kisa dati dati khai tabuk yang je hamyani buma bupha tongo no chaitogwi tongo hwnkhe borok bai baksa jogajog khai no romnani nango. Dati dati khaino bongni bo bwkha taisa srangano hwnwi ang uansukgo. Acha. Nini bumung khe yo? Ani bumung Sukumati Debbarma. No bo kamini phailaikha?